Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 16 khou riulou de re. Asai hei aniu tuang guest khang swna national footballer, aniu tuang town Tamenglong khou rui lungthaumei khat ta phungc guanglouna bam e. Kumna kamei alau hak di e, kum khwan si katuang football professionals na tat gutmei career khou hei kamei 11 clubs kumna represent across India kumna swlouna bam the. Hei lungc khou tei award ni ruhna kanei kumna laa tangclouna bam e. Kumna ai rui intro sw hak ram khwan si meic kaguayna khang brother Zaengdi Panmei ta present swlou tuang the. Kumna brother ta ni mpeyna thuanc ku the. Kumna aniu Voices Unveiled khou tan sini mata khatna sini interact sw khou twlouna nuhloumei khang ta ni. Kumna kahu nungc kumna nang pammei twna khang hei nangniw mate, brother Paulan Gay ni phungc guanglou e, kum ngang kham guayna response ni gay e. Hei bang khou ta audience pang na ni nang ta ni phungc guanglou dro twna kum bammei lungc khou sai kadaw chamei laalou tiilou datmei khang ta thuanc kum tuang the. Kumna nai tuang interaction kahow nuh khang tuang self introduction tei ni katitna in your own way ni kum swlou kham po. Hello everyone, azanc ruina Zaengdipou Panmei, Kaluang village khou rui e, kumna mei ki, ai Tamenglong khou ruina, pualouna Tamenglong khou ruina lungcthaumei na khat chu e, ai Tamenglong Bazar khou ruina lungcthaumei na e, ai professional footballer sw zanc ki khou phungc ai ni lum mak ki khou bam bam e, bam khwan sini ramh khatna si ai thay mak e, ramh lat sa bam bani, lat sa khou bam bani ramh guayna khou ai swan nei kabam khwan sini sister ruina akhang hei platform tiilouna ramh thay mak si katina share swlou nuhmei tuang, meic guayna khang Tamenglongmei khang kadai swna kalai nuhmei tuang latkaeng kumna si chance tiiloumei akhang opportunity tiiloumei ta daina tuang ku. Mpeyna thuanc ku the, kumna akhang ni kadaw chamei the twmei ta kumna laalou the. Mi ta nai tuang interaction hei kahowmei swna, tau aniu Tamenglong khou aniu kaina nunc puni the kumna football le hou meic guayna kahaw de ni kumna kakhang kakhang free swmei ganv khou kumna lup tatmei kumna na gay de. Kumna khwan sini na ho professional khat swna football khou full time swna tat gut ni he twmei ta tabui ganv khou rui nang realize swna ni hei tuang profession khou tat gut tuang twmei tuang kahowmei ta ni tina share swlou po. Football sw ai professional sw nena kakhan pammei ho ai tingkum gaysi tang rui de. Alauna khou ruina hei tuang game mei football le ai plup nina katum interest naina plup thau rey mak khou ai akhang hei football enthusiast kumna ni kahawna akhou ai interest naina ni bam bammei kumna ganv khou ai ball mei tuang mei ganv, raganv thau pang kummei, senior players pang kummei Tamenglong khou kummei ni ai gay hang ni Tamenglong ni bam mak khe, school le ni ku pa ku gu re. Kumna khwan sini ai Tamenglong guang khou bam khou ni, paeng ta bam khou ni ai senior players khou ai ramh guayna ra ai zau e, plup mei thiak khou ai mei kha khou ra every player khou ai, every senior players khou ai ramh kha khat khou ai kaniw khang positive point khou ai azuh nai e. Hei ganv ta ra ai plup thau mak khou rui ni ai rui zingzaeng a plup thauna akai khou bam puni tabui khou puni kaniw ta zauna mei khang gaeng nimei ta kum lana kum katin tina kum thau tuang e. Kumna ai professional swna plup thau kani hei na ho kakhatmei ho ai school le Tamenglong khou ruina ni ku, Tamenglong khou si school le ku pa ku guna ni lungthau e kumna khwan sini ai class 11, 12 khou Father Kinel Noida twmei khou ai Noida khou school khou kumei ganv khou ruina hei tuang ai zingzaeng a plup ma ai academy khou puni school khou tuang level khou ni khou ruina kum kakhatna 2015 zaeng khou ni khou ta ruina ai professional swna, professional tuang academy khou Baichung Bhutia Football School na nai e, under 16 khou ta ruina ai training swna sa thau tuang e. Thuanc ku the kumna share swloumei khang ta. Hei khou nang ta professionally ni train sw the na ni kumna sai ni. Kummei tu tha nang taw e taw taw swna bui currently bui tuang club khou nang contract nai bam bo ni. Kum ge, hei da ru khou midfielder the nang ni. Hei ta starting khou rui nang midfielder sw ni ra gu tuang ni kumna bui ganv rui na hei tuang decision se la tuang tam tai tina share swlou. Current club swna ho taw atuang contract luai tum ho free agent ho di he. Akhou taw atuang current club swna ho mei ge. Kumna mei ki ai Sikkim ho na last month ni, last month mak khe May khou ta ruina ai plup luaina guangna twna khou ai atuang free agent swna bam e, akumna ai taw e baihmei tuang club khou rui ni offer azuh ni akhou guang e kumna nung sini taw e atuang injury ruina naina ai e ta dam nga club khou ni sign sw mak nga taw atuang rehab process hei ai dam mak swan ho ai rest sw ni na ho bam bam tuang. Mpeyna thuanc ku e. Mei ta taw midfielder nang sw bam ta ni, bui ganv rui nang kum sw ni he twmei ta. Midfielder ai sw ra ni he twmei tuang ho, kahowna ho plup tham ganv khou ho kum tuang ramh ge ki, plup seng ball ai kum plup khit, mei ra kum hobby khang kumna plup, plup, plup ma guang khou, mei khou professional twna ni ramh ge ki. Any tournament khou plup ganv khou guay kummei, any matches, friendly match kummei khou, ramh ge ta ai football khou kahaw tum ho, school khou ni gay hang aniw ganv khou ho. Aniw tuang classmate khou rui ni he, kum anga baihmei aniw rubrian khou rui ni he, football ai kahawmei rana re. Ai ganv khou ta ai plup thau tuang e kumna, atuang senior pang le plup khiam ma. Ai ganv khou rui na friendly match khou rui plup khou rui na atuang, marana tuang potential ta tu ni ne, marana tuang attributes khou, marana tuang abilities khou rui na kum how pana ni. Kumna midfielder sw ni he na ho sw tuang he. Baihmei position ni plup de kumna mei ki ho main sw na ho, gay hang sw na ho midfielder sw na plup. Pai the thun ku hei shares lau khang ta ni kumna nang taw sa taw kamei tei kumna thau kummei thay makmei nai thak ni recently Sikkim Premier League 2025 kumna khou ta kamei ni Sikkim Dragon tuang ni club represent na plup lou e, plup loumei na rukmei kaniw team rui na ni kumna winner kumna laalou e twmei tam guayna khatni sa tha, tithay lam tuang the, thay tak makmei nai bung khwan si rukmei tuang zanc hei kabam baih baih tuang kumna phungdai tilouna bam tuang the twmei ta ni thun kumei le kazauhna mei guayna kha kumna salou tuang e. Kumei ta nang taw contract lam ni kumna sa kan e khou ta, nang khang taw proposal kum guang gaymei ganv khou tei ni tabui thik swna bui tuang criteria khou rui nang choose sw ra tuang twmei ta ti. Taw e main swna ho akhang e any offer kummei khou club khou kummei guang e tu thei. Personal swna ni guangmei ganv ni nai e, coaches tuang link khou kummei. Kummei ta mei tuang teammates khou, former teammates khou kummei. Mei tuang connection khou rui na ni guangmei ni nai ki main swna ho professional level le tang e tu tu ho. Rakha mei tuang agent ni nai na. Agent khou rui na kasu na na ni. Aniw tuang through khou rui na agent le connection nai, contact sw dan e. Club e ni ta tuang e, club e zauc mak ganv khou e. Masai swna sw tum ho, mei aniw e basic needs khang kummei ramh guayna khou e. Kage na e football swna professional plup kan e tu thu, hobby ni de, mei rui kahawmei ni de bammei ki ho. Aniw khou e syan dui ni kage naimei zaeng khou rui lungmei lai swna ni. Kumna financial wise ni zauc e. Kumna player khou e, coach e kaniw tuang, every club e kaniw tuang own philosophy ni nai e, kaniw tuang plupmei thiak ni nai e. Hei khou e ai pung guang a plup khou e katuang style khou e ni, katuang tactics khou e ai adapt swna plup ngam puni dai, atuang performance ti ngam puni dai twmei ta ni ni, kakhatna kum ramh guayna rui kum sw gayna sw tuang. Pai na thun ku the. Mi lam tei ni aniw thu thay khat si thay mak khe twna khang he ni. Aniw rui go through sw bam tei ni. Kumna guang ganv ni clubs gay gaymei dai dai mak kha ni plup taw puni he twmei ta kumna machutmei nai the. Mi ta nang taw hei zu plup kai kanmei lungc khou ta, tabui tei rui na highest level ni plup tangloumei nai ha, tina share la. Ai highest level na so e tu thu, baihmei tuang national tuang level khou kha ni, taw I-League khou kum tuang, I-League tuang division tuang, I-League 3, I-League 2 kum kummei, kummei ta baihmei tuang state national kum kummei kaniw e pluplou e. Kummei ta ho, player swna ho, cha kei ta tu national player he na ho, kum sw nu. Okay. Taw national player khat swna bam he kumna, international ta khang ni kumna ning ni kumna national khang nang kum base ni ni twmei ni. International ta khang e twmei a, mei khang kakhan thuai ra khou mak ge ki India khou na si ai, taw e plup bammei tu kumna, taw tuang level kau si simei ni India khou ni nai de, tabui sw. Marammei le European countries le compare sw khang ni ramh ge mei tuang level le ni compare swmei zaeng khou e India khou ni plup ma bam bam tu thei mei khang kazaeng gay nimei guang nimei azu ni na lun de. Okay. Taw sa kanmei kumna nang 11 clubs ni professionally kumna represent la kan e, hei tuang clubs zanc kasa tina si salou o. Kumlana hei plup kai kanmei clubs kaguayna pang ta rui bui tuang clubs ta rui nang khang gay liang nang tuang career khou shapes lou bo twmei tei ni share lou. Ai club gay si ho pluplou he ki ho, arena atuang initial stage atuang career swna kahawmei twmei ho, rakha khou Baichung Bhutia Football School khou rui kahawlou tuang e. I-League under 16 khou ta pluplou e. Kumna hei tuang tang e tu thei Delhi Dynamos khou pluplou e, ISL club akhat e. Kumna sin Delhi Dynamos under 18 khou pluplou e. Khou ta pluploumei tang ta reserve team khou ni pluplou de re. Delhi Dynamos under 18 khou plupma reserve team khou ni kum kanei plupma ni bam tuang he. Hei tang e tu thei ai rakha Sudeva khou ni plup de re. Sudeva khou plupmei tang tu thei Minerva kumna ho kum baih baihmei ni kum plup guang ni sw tuang. Mi ta best ni, Best clubs. Atuang best club swna ho, meic khang swna ho ni experience tana gay tum ho, meic khang ram guayna club khou e, aniu ruina kakhan mak khou e. Every club khou e gaymei ni nai e, sim ni nai bam e ki ho. Meic khang swna ho positive twna rana, lana little bit of every club ni khou ta rana positive swna ni lou e, kumna mei na ho, masai a plup thauna twmei. Plup thaumei le, lairik chammei le ni kha, chammei kummei zaeng khou na. Atuang initial stage khou swna ho, ai ruina Delhi Dynamos khou ni tingkum kanei ni bamlou e. Hei ganv khou bamlou ganv khou e, Spanish tuang coach khou ruina, aniu e train sw thau tuang e na, Delhi Dynamos tuang club le partnership nai tana ni. How tu ruina ram guayna ni thay tuang e Spanish club le foreigner tuang club e train swmei a khenok hak e. Aniu khou Indian tuang club khou ni taw e, Spanish tuang coaches khou ni, Indian tuang coaches khou ni khou e ni. Kaniw e base swmei twm kiu, meic rana, meic khang lataw hang a laloumei twm kiu e. Football khou e basics e ni, kage na hak e. Swna basics e, taw e, aniu example swna, world class player khou e, plup chuimei azu, Neymar kaniw ta zau e, Messi zau e, Ronaldo zau e, bammei ki aniu ruina zau mo. Masai a zau mak ganv khou kaniw tuang skill twna zau e mei ki ho kaniw ta aniu e mun ha, min na zau kai mak ganv khou ni, kaniw e master sw na basic khou. Hei khou ta ruina kummei kumna ai ta e Spanish club khou train swmei tuang lam na tina salou ni. Passing swmei a lang tei training khou guang rap tu khou passing swmei kaniw e ni. Aniu ruina, aniu rammei tuang le, baihmei tuang level khou e. Meic kha khang e ball le kasuilou ra ta luai hei twmei tuang lungning nai na. Ki Spanish tuang coach phang kaniw kum mak kena. Meic kha rui pass swmei ganv khou e tabui tuang, ball le katun nimei tuang way rui azu ti ni cho. Kumna tiimei ganv khou e tabui thiak swna tina cho. Kamei na lang ta, aniu tiimei khang na kazanc ruina, mei tuang pass na luailou nuh mak kena sw na. Masai mei tuang open, mei tuang teammate ruina ni, lou nimei thiak khou, katuang, kapumc tuang body shape khou, tabui thiak khou kamei ding bam bo, kum e tu the. Ball le plummei kahu khou rana face sw na sw e. Plummei ganv khou e, kum ganv khou kamei ding bam ganv khou. Kaphay phau na si tabui phay khou tiilou ni bo twmei tuang pass khou ni. Kumna kaniw e details khou swna, basic khou swna sam the. Mpeyna thuanc ku the kumna aspiring footballers kaguay ni kumna khou ruina ni knowledge kaimei ni laa taw pung the twmei dum the nang rui share lam khou ni thuanc ku e. Kumna taw 5 to 10 years down the line khou nang tuang bui goal nai bo? Atuang 5 to 10 years tuang goal le aniu e apammei na rap mak nga aniu tuang rubrian khou azu e ni. Hei a question na khou than guang tuang de football plup bammei tu tum. Masai ruina swna ni chaklou e na. Football plummei ai plup sai ngam tu mak ge. Na aniu pum tan san, tan san de na ho sw e na. Kumna mei ki ho, a ruina khat ho. Taw taw e plup bammei, taw e tuang future la khang ta, ro ruina ni. A ruina kakhat bammei ni, magam sai sw tum ho. Plan sw bammei ni azu ni nai na. Kumna mei ho. A ruina plan sw bam khang si Ravguangc ruina ni. Mei khang song si plan sw, hei atuang plan tuang song si Ravguangc tuang plan e, gay ranmei le, dai ranmei nai phang ni tuang e. Kumna, rakha rui ni, aniu e, ai ni Christian mak khat sw bammei na, huayneymei khatni swan e, kumna mei na, Bible puamei khatni swan e, mamei ki atuang Bible verse khat ai patow lou, kumna ningtow ra bam tuang nai na. Marammei kumna ni Bible verse ni thay kaimei sai haram ge. Ai Proverbs 16:9 khou ni. Proverbs chapter 16 verse 9 khou saloumei khat lou nai. We make our own plans ni, but the Lord decide where we will go twmei tuang la nai na. Ai ruina taw azu plan sw guang bam sini. Ravguangc ruina ho kasaeng ta rui mei ruina dilou puni na sw na. Taw e ai ruina plup bam khang khou career tuang khou plup kai mak ganv khou e. Ai ruina alungning guna, alungning thanna atuang duty e, atuang ai plup bam khou e, Ravguangc tuang hymdaihmei khou ai plup bam khwan e ta Ravguangc ruina kasaeng gay ranmei khang tiilou puni twmei ta lwm mak tuang. Mpeyna thuanc ku the, players khat swna, devoted players khat sw bam mak ni mpeyna inspire sw pung e twmei lwm the. Kumna taw nang sa kai kam kumna meic guayna concern nai he, government any jobs ho at least 60 years pha retirement kum nai ni, ki football khou ho kumna tingkummei ni bui cha latest. Tingkummei 35, 40 ni, mei tuang, mei pum tuang lu thalayna ni ta re. Kasai kasai ruina 40 plus tangmei ni nai. Kasai ruina 30 plus khou ni thek kan hei twmei ni nai. Kakhou khou mei tuang pum khou rui ni ni. Hei, retirement plan ta zai tim zang ruina, gaymei a football ni tia careers na aniu puipu nunc rui opt sw makmei ni alau nunc kahawm si kumna azu ni nai na. Hei luan khou ta nang ho train swm ta tingkum azu zang khou ni bo? Ai train sw thauna sw mak ho ni. Train swna sw thau mak ho, under 16 hu khou tu tu ni. Tingkum 14, 15 zaeng khou ani train swna ho, professionally swna ni, atuang coach bang khou swna ho, train sw thau tuang e. Masai rui na ho, coach bang khou train swna tu bam e ki ho, ai rui na ho, coach bang khou na train swna, professional swna train swna rui na ai thay pat tuang ram mak ge, sw bui tu tha ho. Ai alau na si bam na khou rui na ni, ram guay na ra, arana self taught swna ni, ma cham thau tuang e na, masai guay khou guay, aniu e, ramhmei lalau nuhmei ani, aniu positive thinking sw tu thei, ram guay na khou guay, guay mak khou ni, ramhlou nuh nuh na ai, alau na khou rui na, hei ganv khou guay, aniu thiam mai mak ganv khou kaniw e, YouTube kaniw, ram kaniw e, zau taw thuy mak ge, internet connection kaniw e. Tamenglong khou kaniw swna ni, si hak de kumna wan chani, Tamenglong bam khwan, bam mak ganv khou ni, ai, internet phuna ni, ya, YouTube khou player azuh tuang ni download swna ni, kum video clips khou kum kummei kasiam. Kumna ta school tan mak ganv khou kaniw e. School piang mak ganv kaniw khou ai school ta bam khwan sini. Asai ya ai tingzin hei plup rui tu ha, hei swmei thiak ta ra ai cham na he twmei tuang atuang lungning khou e. Arana kumna sw guang tuang e. Coach bang khou ho swna ho, ai 14, 15 zaeng khou swna ho kum sw thau tuang. Okay. Tau, talents with hard work ni, kumna tau, tuang very early age khou kumna success ta tau bam tuang he twmei lwm gay e. Kumna, parents ni mpui mpu makai khunmei tuang support ho kum bo nang kum football professional ta kan he twmei nga kha. Latling a sa pui tu thu, puipu rui na ho, khou rey khou ho support sw hak ram mak ge. Kumna guan sini ai, alau na khou san gayna twna ni. Plup thau rap twmei ganv khou e. Ai khou e ni school khou ni training ha ra kha, Tamenglong khou swna ho school ai ku pa ku re high school ganv khou e. Kumna guan sini ai Patkai hang swna ni, tingkum Patkai Christian Academy ni, Ukhrul lang khou, khou ni kulou tuang e, kumna ai kum ball ai kum plup pa plup gunna sw thau rap tu tuang e. Kumna, Patkai rui guang tang a khou e, Tamenglong khou ni, ai class 9 khou guang ku da rap twmei ganv khou e. Ra kha, hei ganv khou e, junior league nga twna, ra kha, ta kari bammei ganv khou e. Hei ganv khou e, junior league ganv khou ai plup lou e, hei ganv khou plupmei ganv khou e. Atuang first tournament ni de, ra kha Chingkaumei zanc khou ai plup louna. Tau pe kumna Chingkaumei ganv khou plup lou e, a ganv khou ta aniu, atuang first tournament swna apam rui na ni, atuang classmate mei, pu rui na kau lana, aniu plup riu lana, san gayna twna ni Ravguangc rui na suaihiam louna twna ni, khou ganv ta ngam louna ni, kum ai mei, atuang first tournament khwan bam si, kum Ravguangc tu zan pa rui na ni best player ni lou louna. Kum khou rui na kum ngammei le, kazatna mei tuang result ta tun, atuang hard work tuang result ta tun tiilou the khou rui na. Kum katin tin na ni kum support sw khe na ni sw bam tu. Pai ni thun ku the. Kumna nang tau kabam bai bai tun ni kumna plup ta the ni different clubs in different places kum tam zang rui na, katuang katuang baihmei culture ni azuh ni nai bam nuh he. Kum bam khwan si hei lung khou rui na nang tuang best lessons nang khang laa tauloumei ni. Nai thak tina share la po. Ram bam bam kuay ta khou e. Sa pui tu thei explore ai ni football plupmei khou e. Main swna ho plupmei ni ho atuang hobby khat re ki, travelling le explore swmei ni atuang hobby khat mei he. Mei, kumna mei na football swmei panty ai travel sw kai hak na, professional swna plup khou ho. Kumna khou ai travel swmei ho, mei tuang hobby a mon khi khim tuang ho nai he. Kumna mon sini explore, bam bam ho explore sw nimei tuang. Nai mei ganv khou e, ata khou e. Explore swna, masai e, explore swna, plup ma ta bam khan khou e. Tourist pang ni de, travel sw gaymei pang e, knowledge taban phang e kaniw la ni, lairik, laisu thay hak pang se. Kumna tu kum ai, lesson phangmei azuh ni nai, hei ganv khou e. Football khou swna mei, base swna suai de ta ni, adapt sw zay khang kage nai, club ai, klai katummei tu ho. Every club ai kaniw niw tuang plupmei thiak bai e, kaniw tuang management nai bai e, kumna kaniw tuang coaches tuang tactics ai azuh bai e, kumna khou a kanang club baihmei ganv ta khou adaptation ai kage nai na. Hei hu khou e taw e, main swna ho, especially ra kha Indian footballers khou e ni, weather rui na, weather rui ni main e, taw e lupmei ganv khou, lupmei bam khou e tat ni, Delhi khou bam bu taw 40 plus khou kummei ball plup ni, mei ta Kolkata ta pu, any temperature khou bam bam bu, humid ni sw e na. Kumna lang ta example swna, Sikkim khou kummei, Shillong kummei ta dat, tu ta sw hak dat, tu dum ho, weather aniu pumhmei ti adapt sw khang ni ni. Kage nai kumna explore swna ni, kumna plum nganv khang ni kage. Mpeyna thuanc ku the. Kung simei ho, aniu challenging sw si bam kan ni twm ta. Kingloumei na si kumna realize sw e. Kumna tha, national player khat swna plup ta bammei khou, meic guayna rui ning lam mbu ni thaylou nina bam kan the khou ta nang tuang greatest challenge le nang tuang greatest weakness ni, weakness kumna share la pu. Atuang greatest challenge twna sa e tu tu ho, asai, sadau ai bam bammei ni, one of the greatest challenge akhat mei hei tu ni he. Footballer swna, swmei panty ho, aniu e rest khan si lou ni mak kena, plup nimei tuang nai e, kumna mak sini atuang injury ai, nai manganv khou e, ramh guayna rui, aniu e, meic pummei footballer swmei ho, meic pummei nana, mansei rui na ho, common people rui na ho, kakhat ni na, moment ho, rakha, mansei rui na kakhat mei, meic pumna rui na khat ni, kumna mei ki ho, hei khang tuang sung si, mei tuang mentally ni, mental swna, gay khang te sw e. Lang ta ai kummei rest bam ganv khou e. Plup nimei azuh nai bam khwan sini ai patient nina kage nai e. Ramh guayna discipline nina kage nai e. Ramh guayna ai rest sw ganv khou e, tumei zangmei ni. Mei tuang training khou swna, mei tuang training, normal training kumna sw ngam mak ge tu, sw mak ge tu tu, mei pum ni, tumei ni, siksinna ni tuna re, kumna tu gaymei ni, tu gay kagari nuh mak ge, kumna ni, ramh guayna rui, test swmei tuang e, discipline kage nai e, patience ni kage nai e khou ni. Tau sa kum kumna injury khou ni hei nsai pingmei e ni, kaikhutmei kaniw ni concern naimei. Kumna ta injure khat swna bam hei tau social media gaymei zauc na kumna phit para tha nang pam pang hop lup chui ha tu bam ni kum howna bam nu hei ni. Khou bui thi khou nang ta self, nang ra nang ta self motivate sw tuang ha. Tau injury nai rap tuang manganv khou e. First e, meic lungning khou naimei ho tau e. Tabui thiak sw tu ho plup tau dan bini bo, tabui thiak sw tu ai hei a, ngonda join ni bo twna ho karamhmei na, meic lungning khou e kakhat ni, self motivated swmei e. Meic rana meic lungning khou mei, rakha positive thinking ai kage nai hak e, manganv khou e. Meic rana meic tuang ganv guang dat puni de, nang pammei ta plup ta bam khwan sini, ram ram bam khwan ni, atuang ganv ni, ai guang dat rap khou e. Meic khang tabui sana, meic lung khou ni, ram, tabui sana ai, meic tun khat nai na meic khou e. Ai plup tau dam ganv khou e. Nai khat dong ai plup hong song si, tau plup na ai injury gay dam ganv khou e. Meic tuang, ai tuang 100% tii bam khou rui si, 110% tiilou dat nimei tuang meic rana motivation ta guang. Mpeyna positive sw hakmei ni, khatni self discipline sw hakmei twmei tuang, personal quality ni kumna hei khou rui ni meic guayna khang thay palou the, mpeyna thuanc ku the, kumna, tau aniu tuang town khou na kahu khou sa kam kumna, mpeyna kahawmei football kahawmei na gay plup chui ni plup bam ni na de, mit ki, state, national kumna level plup tang mak bammei a tabui root cause ta tabui ni bo nang tuang opinion. Reymei swna ho ni, ni tuang e, tau e swna ho. Bai bai mei, mei tuang senior players azuh e rui na. Takam e tu ho, ta ho ani thay tanglou mak khe, bammei na ho. Mei tuang senior players pang rui na, plup ma plup tanglou makmei azuh nai mak e ho, reymei khat swna ho, kaniw e discipline ho mengmei khat e ni. Hard work e, hard work ni sw bammei ni nai e, bammei ki e. Patience ni kage nai e. Kumna discipline ni kage nai e. Discipline twmei e, ramh guayna khou category kazauh zauh nai na. Ramh guayna khou tu e, tabui swna tu zangmei khou ni, intoxicated khou ni. Kumna tei thei, ramh guayna discipline twmei aniu e tu zang mak tana ni khat ni, bammei ki footballer swmei e, ramh guayna rui discipline naimei twmei kiu field khou e, mei khou training swmei ganv khou e, punctuality ni kage nai e, sai e. Punctuality e, mansei khou ni kage nai e, bammei kiu footballer khou swna ni, kage nai liangmei kakhat rui na, mei khat rui na, chakhwang swlou ni twmei tuang nai tu ho, punctuality e kage nai, ai phauhna si ai rui na, atuang season ganv khou e. Bai hang ai plup na bam e tu, atuang professional line khou kan e tu tha. Mei khou e, mei khou mei lungning khou gu punctual swn tan, tan tuang ni nai e, kumna khwan sini, makai khou guang dat re tha, mei tuang society khou bam puni, mei pammei rup rian khou bam puni, ni Tamenglong khou kum bam kariu na dat the, ramh katin tin na khou rui na neglect swmei tuang ni nai e. La khang ta, sai e kummei ramh kariu khou tu ni, kummei ta church tuang, BYF tuang society khou bam puni, ramh kariu khou kum kummei nai e, ramhmei tuang ganv khou e. Aniu e meeting bam puni, tabui khou ni tu khou e. Ai, na khanungc ta guang zai bam sini, Asei ho guang zai da zi hei ta aniw pam ni guang nian na ma. Kum ta ni kum ta. Anu ni asei ho guang nian kani de. Kum ai ni zaeng ga kai da ra kani tum. Hang kum e tuang e ram guay na ni na ni tuang e. Discipline lam nang tau sa kan mi ta, niw ni tau kap na bam ma kham guay na how bam tuang ni example tau Gospel Youth Soccer a every year nai na bam hi na ni. Tau players pang a, tingkum sna ha kani kum train sw bam khe mostly ai thay lung khou ni, correct me if I'm wrong. At least 1 month kum khou na kani train na kum train sw mia, kumna pura good Christian di he, hei week lup mei dak ta ho ni. Kum tang da kani thok ma tu ni mei zang ni mei tu da the, kumna kani tuang own life ta kumna lung da he ni. Kumna azu ta ho how pa na bam the. Hei khou khat da rui na tau nang ni, aram khou ni plup ni plup lau khou nget mei lum e ni. Kumna khou aram mei tuang players pang le na, ni local players, khou local players pang le na nang tau kapa nang plup tat mei tuang players pang tuang difference ta nang tina ka point out lau po. Aram khou ra plup lau mei le tau e pang ham plup bam mei tuang level le chakai e chai. Talent khou rui ni nai e. Kabam e ke talent khou e, niw ram khou local players khou guay ni talent azu ni nai bam e. Kumna men ho. Ai rui na atuang example swna salou ni. Ai Tamenglong khou ni plup lou de. Ai class 9, 10 khou ai plup lou e. Kumna khwan sini. Ai kumna apui apu rui na ho ata zialou na ni. Football khang tuang mak si ata gay kamei lou ni mei. Kano ata tina tabui sana. Maram mei kumna sindui salan nai na. Sw mak sini kaniw e. Ata zialou na ata gay kamei ta lou ni kamei zaeng khou rui na. Kapang hang, Tamenglong pang khou ni. Tau e. Kum lairik sam khang swlou khou rui na ai e. Kum exposure ta phang tuang e, tu tuang e. Baihmei azu, tau e talent nai na bam mei local players azu ni nai bam khwan e. Kumna men no exposure e kaniw e phang ni phang ti mang e. Kumna exposure ni akhat he. Kumna guidance ni kage na e football plum na khou e. Ni e guidance ni bu phang bam khwan khou sini exposure ta phang tum ho. Kapang lairik cham maganv khou e. Mansei e, mei rui na mei rup rian khou bam bani. Mansei ariu maganv khou e. Ani khou e. Kum guidance ni katin tin na phang guang tuang e. Ai ganv khou e. Tau e. Player quality wise swna so e tu ho. Plup mei ganv khou e. Local player khou e. Suanmei twmei kiu basics khou rui na, ram guay na kha kai dam mei hei basics khou e ni. Kumna plup mei le, basics kapang khou cham mei le, tau lairik cham khou kum tuang de na, lairik cham maganv khou ni, ni e, school khou kan cham maganv khou e, ABC e thay mak ge tha nuh mak ge na, football khou ni kum tuang mei de, ABC e thay mak ge tha ni nuh mak ge. Lang ta example swna ni, khat swlou na ni, ai Gospel Youth Soccer khou e. Gospel Youth Soccer guang pan he twmei tuang na tha ni ram khou e, bu khat hu khou kummei, players guay e training sw e na. Kumna khwan e na, baihmei kapang khou bammei guay e, 365 days a kaniw e training sw e na. Training na tamik pum training sw e, kum ra khou e. School khou, example swna, school khou e, lairik cham bammei pu e, tamik pum e kamei e, tat tan bammei no hei na. Kumna mei khat rui, student khat rui na 30 days na school guangmei pu na khou e ta. Kum example swna difference ta, gap ta ban na e ta tuang player khou. Mpeyna thun ku the. Kumna tau exposure ta ho, kasan kasan khou rui ni twna ni, katuang katuang family brought up khou rui ni na hei kummei tiki, thau kumna aspiring footballers ni na ni the tau tuang khou rui thaylou ni ho, na kha exposure phang mak bam mei tiki discipline na na tat gut re tu tha ho ni opportunity ho kadau cham ho nai pung e twmei kumna lum the. Kumna aniu rammei hei tau, state, national kha tatmei round bam khwan sini, kapang tun plup ta bammei ni, nang pammei kummei nai tha kasa kumna mention swlou po. Ai rui na thaymei lungc khou na swna salou ni hei, baihbaihmei ni, ai rui thay makmei pang khou ni, masei baihbaihmei ni nai bam khou ni nuh e. Kumna mei ke ai rui na thaymei kasek salou ni hei. Hei ki ni, kazanc nei Dizianlung Gonmei ni, mei Adailong khou rui na, Dizianlung Gonmei khat rui katuang pri na ni, masei swna raclou ni hei. Kamei, aniu tuang school khou rui na, kucham thaumei mei atuang junior khat swna ni, Father Ignatius School Noida na, Noida hang rui na ku thaumei mei e. Kamei, atuang club khou ni, senior team khou Sudeva dum bammei khang, club khou ni plup bam e. Kamei junior tuang category khou ni, mei rui na plup thaumei khat mei he. Junior category khou e kasek pluplou khat twna, Spanish tuang club khat le partnership nai twna ni. Mei tingkum, ai rui na exact swna thay mak khe ki tingkum kanei kathumh ni mei Spain hang tana ni, training swna bam bammei tau India khou rui na. Kum club khou ni plupmei tau India khou ni han guang twna ni, tau e plupmei ni bam bammei. Kumna club baihbaihmei, club khatni kamei plupmei ke taw swna ho Kolkata Football League khou mei Kalinga tuang club khou plup bam e. Kumna second khou rui swna Chunsaba ni plup bam e. Chunsaba ni, atuang school, aniu tuang school, aniu ku cham thaumei mei he. Tamenglong khatni Trinity khatni kulou e ki, Father Agnel swna aniu khou ni kulouna. Mei ni kum plup thau tuang e, kumna mei ni NEROCA khatni pluplou e, katuang in, one of the first club tu tuang he, kamei ni baihmei club khou ni plup bam khou ni nuh e ki ho. Club taw na professional swmei na ho. Professional sw NEROCA khou pluplou, Gujarat tuang ra kha hang ni pluplou. Kumna taw e Bangalore United na ni nai e, kumna khou ta ni pluplouna taw ni kamei ni Dizilong kumna Kolkata Football League khou e, kamei ni Khidirpur Sporting Union khou ni, kamei ta kanei ni ta taw plup bam e. Kumna akhat ni Ranchungrei na ni nai e. Ranchungrei a taw e Imphal khou swna FC Raengdai khou ni plup bam bam e, kaniw ni swchui hang a plup bam e. Taw e MPL khou swna ho, taw Manipur Premier League khou swna ho kaniw e top khou bam bam he. Taw e match, remaining match hei kanei nai de. Kaniw plup e the, kaniw e ngam e tu the ni, champion sw pun he. Palangai ni atuang senior mei kha he. Ai school ai kalai tan tum ho atuang classmate ni atuang senior ni ai gay na kha he. Am tum ho pan kai hang ai kum maganv khou e. Ai football plup thau ni ball kakmei ni, kumna the makai khou ni, kumna the mei tuang hostel khou e, kapaeng khou kumna corridor khou ni, aniu plup kare bam ganv khou e. Palangai ho school team khou e ni, mei plup chui hang a plup thau tuang e. Mei school team khou plup chui hang plup thau ganv khou e. Aniu rui na ni zauclouna ni kamei plupmei thiak khou e. Tabui thiak swna kamei plup tuang chu, mei tha plup ganv khou e kakhou. Tabui thiak swla ta aniu thaylou nuh bu chu ai rui ni, tabui kumna atuang game khou swna implement swlou nuh swna zauc thau tuang khat mei he. Ai bam, school ni kalai pa kalai gut twmei zaeng khou rui na, ai bammei ganv khou na si, anei plup chammei ganv khou, ai rui na katuang junior sw bam khwan sini, kakhou e. Meic khang, meic pammei rup rian gaymei twmei ni, meic khou lwmmei ni, kamei atuang, katuang junior khou sw bam khwan sini ata lwm hangmei tuang na na, kakhou ta rui ni, palangai ta ni, meic ta lwm lam hang ta ni, thangku he twmei tuang la ni. Taw sana palangai ni hei khou ni guanglou he ni, kumna nang ta ni sa tawlou e. Taw aniu ram khou rui na swchuina sw bam pang he twna ni. Hei khou ta kamei taw e Tamenglong Basic Soccer Foundation ni kamei ta kumna katuang lang, katuang academy laanlouna bam he khou nang bui comments lou ni bo. Ai liang khou palangai rui na taw e Tamenglong Basic Soccer ni Foundation na kamei siam lam ganv khou e. Gay hak e, aniu ram khou e twmei a, taw e football khou twmei chamlou ni na bammei twmei ni. Mansei e, rau hak e na, rau hak e, plup ta bammei azu ram, baih baihmei zu ni nai bam khou ni mei na kamei rui na chamlou ni na salou bammei a. Mei guayna ni, nangniw parents guayna khatni he, taw e, baihmei, plup nimei guay, players azu guay ni he, alau nunc azu guay ni, aniu ni guang a pluplou o, chamlou o, football twmei e, aniu e, ball guang a kasui ram ta khang ni khat ni, bammei ke football khou e, ram guayna, cham nuhmei bam e, ram guayna tabui, bui bui bam khou aniu e, lungmei thalai swna ni, ram guayna football khou e, rup rian khou bam puni, tabui bui bam khou ni, aniu tu zangmei bam khou ni, ram guayna khou e, aniu e, mantung lungning e ni, ram guayna rui football khou e, thay nuhmei tuang ni nai e. Hei guay ta plup thay khang nang na ta professional swna, twm mak nga, tu khang na ning mak nga ni, football e, tabui swna, aniu khang gay nimei ni, chaeng azu guay ni nai e, kum zaeng khou rui na. Lairik na cham ma bam, bam ngam twm mak ge na mak ge ni, ram guayna rui activities azu baih baihmei zu ni sw mak ganv khou e, kaniw ni, baih baihmei kaniw, lairik guang a pau de bam khou ni ram guayna rui focus sw gaymei tuang ni nai e, kum zaeng khou rui na. Palangai tuang academy khatni hei, ram guay, mei guayna ni support swlouna, mei guayna players biang rui ni, parents biang rui ni, taw e leaders biang rui ni, kum Tamenglong mei guay swna ni, kum support swlouna, sw khou twna, salou ni. Mpeyna thun khou the. Taw aniu football tuang khou zauc e tu tha, nang taw full time footballers na bam he ni. Kummei ki Tamenglong tuang context ram tha aniu tuang local context khou zauc e tha ho survive swmei a kung si, kung e na ning e ni, khou nang bui comment salou ni bo. Tamenglong khou swna ho ni, taw e, la leng sw khou tu tu ho, survive sw khang e chances e, 100% khou e ni, 1% na de twna si salou nu de. Tamenglong khou twmei kiu ho. reality ta sa pu khou e, Tamenglong khou e, tournament twmei hei laenglou mak na. Tournament ta sa ri, tournament twna sa ri taw e, aniw khou e. School khatna si, school khatni si, plup ma ganv kha mak e. Games period twmei hei. Aniw khou e, Tamenglong khou swna, school kasei khou nai bam khou ne, mak e kasing po biu na dina, gay hang nai mak e. Kummei zaeng khou na, plupmei bam, ni kage na, main swna ho plupmei bam e. Taw e, Tamenglong khou, swna example swna salou ganv khou, Tamenglong tuang ground nai, Tamenglong khou football ground nai, khatna de, ho ganv khou e, pluploumei bammei ni, taw e, players azuh e ni, aniw e, buai buaimei, talent adu da bam, bam e ki, aniw e, pluploumei bam khatna si mak e na. Tamenglong football ground naimei na si, aniw e, free ramh mak e. Aniw rui na, ai rui plup thau mak ganv khou, school khou swna, Tamenglong khou plup thau mak asan gaymei twna ni, ai sa dat kan he, twm kiu ho, hei ganv khou e, Tamenglong ground e renovate sw mak bam khwan na, kum tuang free swna ni, mguayna ni plup tawna bam tuang na, khou tu rui na ni atuang e, kum experience swna ni atuang skill e develop sw guang tuang tan e nung e, sadaw ganv khou ho, kum e tuang develop swloumei ganv ni chance mak khe na. Masai e taw e, talent khou Tamenglong khou swna, phu dat khang e, apai mak khe. Plupmei si mak tum ho ni. Thau ta, ani plupmei ganv khou rui na potential e player khat e, ziau pa ngam tuang e na. Kummei ki, Tamenglong khou plupmei si mak tum ho. Kumna Tamenglong ground e makmei e. Kumhmei khat e, kumna district administration rui ni sin bammei na ni salou e, kumna mei tuang advice rap mak khe, mei tuang request, suggest swloumei ni mak ho. District administration biak rui na ni, ground ta ni, tabui bui thiak khou sw mani ni. Launa nunc khang, develop lou nuhmei tuang thiak khou, kari ni support swlou the the. Hoi ran puni twm tuang suggest swlou ni. Peyna thun ku the. Kachang chang hei ground hei lock sw kan hei official ram the kaniw khou permission mak ge the ni. Kumna, kummei the nang taw e, football practice mei ni khat hei mei king tuang physical fitness bui thik swna maintain sw tuang. Ntuang diet kummei ni nai the ni. Football tuang fitness swna, sapui ta gay hang e season ganv khou ho, aniw e club rui na, kaniw rui na samei thiak guay khou, aniw sw bam tuang e ramh guay na ni. Fitness tuang wise khou, training khou sw mak ganv khou, fitness swmei gym khou bam ni, tabui bui bam khou ni, aniw e club tuang bam khou bam ni tu ho, coach tuang bam khou bam tu ho, taw managing staff tuang bam bam tu ho, kaniw rui na swmei guay e, kaniw schedule na tamlou ngammei na. Bammei na ho, taw kai khou guang dam bam da khou ho, off season kummei ganv khou ni. Lathuan kummei khou e, jogging kummei ta re, kumna tingzin khou kummei, mei tuang rup rian guay e ni. Kum taw e, Duigailong tuang turf pa bammei kummei ni, khou kummei ni, mei kum small sided games kum kummei kum plup tana, kum sw bam tuang e, kumna taw e, ai rui na ho, currently swna ho ni, injury naimei zaeng khou rui na, atuang e, ai physio pang, doctor pang, atuang doctor pang ai kapaeng khang, taw ra kasu na na ni bam nai e, Sikkim khou ni atuang physio khat nai e, ai gay hamei riu lana ni, hei ta le kasu na na atuang e rehabilitation process ni, kum ta kaina taw e gay khin ho kum gay na bam bam. Kum injury khat kummei sw e ta example nang taw e ni, sw bam kummei kaganv azuh daw la bo gay ta ni ta ni. Injury swmei a ramh guayna khou e, mei pum khou ni, kabam bam thalay ni nai e. Kabam bam thalay ni nai na bam sini, masei pum pum khou ni nai na. Injury khou e, gay da zaymei ni pum ni nai e, gay da zaengmei pum ni nai e. Taw e akhou swna ho, atuang right knee e, patellar tendonitis na ni kau e. How e atuang patellar ta, arau tuang rui na kabiu tuang ni ramh mak ge na, atuang khou, atuang arau lungc khou ni, na bammei khat rui na injury nai na overuse swna, kum e the thei. Kum e the atuang taw e process a ta kai da nimei e. Tabui thiak swna gay da khou tu tu ho, kaganv ni lou e, rest ni kage nai e. Kumna mei ki ho, exercise ni kage nai na. Ramh guayna khou e, aniw e, sports injury khou e ni, ramh, aniw local doctor khou bam puni. Taw e doctors azuh bam khou ni, tanmei ni, gay ram mak ge na. Sports injury khou e, ramh guayna rei, physiotherapy khou e, consult sw khang kage nai e. Kummei tu first khou swna ho doctor khou tanna check swna, aniw e ramh guayna test sw khang kage nai e. Kumna second khou swna ho physio khou e, ramh guayna sports injury e treatment swna gay na. Taw e ai tingkum ruh daw, radaeng ru ho ai plup guang e na, kumna mei na, Ravguangc na zin phaan rui na ho ai injury a nai zat mak ge, salon rui na reymei de, tingkum ruh na plup guang mak ganv khou ni. Kumna mei na ho footballer swna, sports person swna, athlete swmei panty khou ho kum any phase swna ni bam bam ni twna, kum twna kum tuang ni nai. Okay. Tau injury ni challenge khat the ni football tuang career khou a. Kumna hei ru khou baihmei challenge ni Na gay pin he tiki ho, biggest challenge. Biggest challenge swmei ai ni. Club professional line khou swna sa pun he, professional footballer khou ai. Professional footballer tu mak si nang any club khou ni, amateur tuang club khou ni, wu bam sw ni. Ram guayna rui challenge de, every training session khou ai ni, nang tuang ai performance ti khang kage nai, consistency kage nai, hard work kage nai, discipline kage nai. Consistency ai kage nai liangmei khat mei he. Aniu ai, taw ai, la khang ta team kha khou ai, club kha khou ai kazauh he tu bammei na, misai azu ai. Club ni marana dina, squad khou ai taw ai. 25, 30 players ni nai pune. Kumna khwan sini club nuh mo 11 players na dina. Khou ai, nang rui na club ni, starting 11 khou ni e tu na, every training session khou ai, nang ai coach ta he, katuang assistant coach he, kumna managing staff azu ai tara, nang ai tamik pum ai proof swmei tu na. Footballer panty ai 0 khou rui na 10 nga, i lai de. Kumna mei ki ho 0 ka 10 khou rui na ni 0 kai dang ngai lai de na. Consistency ai kage nai ram guayna khou. Okay. Every day, every match ha, kumna competitive sw ha khe na ni. Niu tu opponent na ra ungmei niu tu within the team ni ni. Paina thun ku kummei tuang idea ta ni thay tak makmei. Ai kummei khang kumna share lam khang ta. Mei ta challenges naimei thlai na kumna nang awards zu hei ni laalou the hei pang khang tuang greatest award kumna how pi ni tha. Atuang award swna ho, football swna so e te tu ho ram guayna rui team game de na ni. Kumna zaeng khou rui na bai baimei zu ni ai ngam ni ngamlou kan he local bam puni kumna tu thei tabui rakha national ni state khou ni kumna mei tu thei. Ai rui na award swlouna ngamlouna mei khang ningtowna tu bam ni he. Ngammei azu ho mei taste of victory ha. Thiam ni dai ni cham cham ngam de. Kumna mei ki mei rui na pialouna mei lung e. Marana tabui sana, marana proud feeling ta ni mei kha kha sa pa mak ki naimei twmei. 2018 nganv khou he. Ai national ni Reliance Foundation tuang national ni ngamlou e. Ai nganv khou ta kabam kathumh khou plup e, city ganv, city tuang zone khou plup rei e, Delhi khou plup rei e. Kumna regional khou plup dat twna, Chandigarh khou plup dat, kumna last khou national tuang level khou e, Mumbai khou pluplou e. Ai ganv khou ta plup ma ganv khou, misai aniu tuang community khou, Zeliangrong community khou bam puni, bai baimei azu ni, aniu hu khang, ntuang senior bam azu guay khou ni. National level, state national, state kummei plup bam khwan sini. Ngamloumei ho misai gay hak rak la kena ni, kumna ganv khou e. Kumna zaeng khou rui marana ngammei nungc ta ni, marana taw na si, aniu ngam rap twmei ganv khou e, khatna si, ning hanhmei tuang mek twna ramh mak khang, chidua hang mak kummei ki taw rui na, kum kakhan khai damei tuang nai de tu, national plupmei na ramh mak ngamloumei tuang ni, marana khang pian hang tuang khat nai. Kumna taw e, so puna, my memories kazauh zauh ho nai de ki, club tuang guay, na ni so de re the thei. Ai, Minerva Punjab FC na ni, tuang club khou ni pluplou e. Ai India khou ho, so ping mak so pu khou ni, one of the best club, one of the best academy akhat mei na. Ai khou ai aniu Tamenglong khana rui na, chaeng khou rui na, kummei the Tamenglong ground but ding khou rui na, phasin na rui na, aniu plup thaumei na khat rui na ni, khou ta guang a plup mak ganv khou, aniu tournament kha khat nai e, ai ganv khou aniu Assam hang plup ta tuang e, ai ganv khou plup ta mak khou e, aniu tuang team khou e, foreigners ganv padeih ganv pu ni nai e, Ghana hang kummei, Cameroon kummei, tang e tu thei rakha, tabui, Nigeria kummei ni, hang kummei ni plup nai e, atuang teammates azu e, Indian international swna Indian national team khou plup bammei azu, kummei thei I-League, ISL khou plup bammei azu, plup kariu na plup bam khwan sini, hei nung, hei katuang ganv khou ta ai, ngam ni ngamlou e, kumna rakha individual prize, rakha MVP le top scorer ni laalou e, hei ganv khou ta, hei ganv khou tuang, mei tuang sop e tu thei, arui na ning hanhmei swna ho, atuang kummei tuang level khou na rui na, ai, kum maram kum le, kum kariu na, atuang level hei, maram tuang background le chak nga plup guang bam se, kummei tuang level le tang ngam mak e twmei ta marana emotional swna ni, hei nung ta guang na, thungc ku hang pui tuang na. Peyna thungc ku the kumna, hei tuang award lamei ganv pang tuang ta ni best match ni bam khang hei twna ni lwmmei ni. Baihmei kummei ngam mak bam si nang khang pian hakloumei match kummei ni specific swmei nai bini. Football Swna ho ngamlou mak nga pianmei tum ho ni me, me ho me. Aleng sa bu ho tu. Aniu e football le plum ganv khou e. Chak pui tu tei, aniu e champion tana de thayloumei, runners up phau ta si thayloumei. Kum de khou na football swna best match phau ho plulou mak ge twna ni, ai ni positive swna kakhan kan he. Kum kiu khou, ai baihmei match azuh ni plulou na ni ngam e tw bam khwan sini, ataw e guang da nimei tuang, atuang the best is yet to come tw tu kummei ni, ai kum kakhan na lou kan he ni so ni. Mpeyna thun ku e positive naina ni, mi tuang motivation ta kumna ni zay kulou pung the twmei ni lwm gay the. Aniu financial kumna sandui ni kage na he ni, aniu tat gutna bam khou, gang thuina aniu puipu khou ni depend sw tan tan nuh khe. Kum ganv khou footballer pang khou pay ni sw gay hak pam kan tuang de ni, footballer tuang pay ni gay de, kummei tiki ho, taw, contract pang a, tingkum, at least 3 years, 5 years kummei sw nuh mak na da, 1 year kummei na nit na da. Tum ke risk ni nai ning e cho, tum ta tina share lou. Ai, hei tuang lammei ni, salou ni rakha ra, football khou tuang ai, kaling a swlou khou, AIFF khou ni, India khou ai, level, ISL, mak the I-League tuang top level khou kum apply tu kaniw ai contract ga ni, daina ni sign sw e. Kum bang khwan sini, bai baihmei taw professional khou ni, nang, level azuh khou plum ganv khou ni, taw e, player akhat swna ni, professional contract gay, season akhat khou, nakha club kanei khang sign sw nuh na. Khou e, season nei India khou swn ho, European countries kumna, plup tan tan mak ge. Lang ta India, European countries ai, at least, ra khang ta tingkummei pluk kham e. 365 days daw e kaniw plup ra ro e. Mamei India khou ho, ISL, I-League phau e na si kum mak ge na, kumna zaeng khou rui na baihmei level aniu, ai rui ni, ai tuang ISL plu taw lam mak, I-League plu taw lam mak tuang zaeng khou rui na atuang, taw e season nei, bai baihmei tuang season hei ni ni, kum dui na ni naimei zaeng khou rui na, kum club hei ni, mei khang guay ranmei ta kum zau zau na kum tan ni ta bam tuang e. Financial wise ni hei, kumna mei tuang a, aniu e taw e, club khat khou ni, daina contract sign sw ganv khou e, aniu e opportunities ni ni, ra kha, lou da kum tuang ni nai e. Mei tuang player khat khou mei tuang karang kaniw tuang kakhan khat mak khatni nai he ke, atuang personal swna, personal point of view khou ni, kummei zaeng khou rui na, mei rana, mei tuang abilities ta thaymei zaeng khou rui na, tabui swna ai hei a khou e, plup chuyna, plup ralou tha, hei khang song si akhang e, offer gaymei phang mani de twmei tuang e, ai positive swna, kummei kakhat mak tuang. Mpeyna thun ku e. Taw contract ni, contract period lungc khou ta ho nang, match hei zu sw khang na ni kum ge tha hei lungc khou ho kaniw tuang contract lungc khou bam khou ta nang injury kummei swna nga nang plup ngam mak sini, kumna kaniw rui kum zauclou da, twmei ta ni kha. Contract khou swna ni ramh guayna rei, aniu player, club khat khou sign sw nim ganv khou ramh guayna contract khou tei hilou ngam tuang e. Player khat rui sw e, kaniw e ramh guayna zauclou ngam puni de twmei tuang khou ni contract khou ramh guayna hei ni in written khou swlouna swlou ngam e. Player club khou saek rui na ramh guayna injury club tuang training khou bam bu, matches bam khou face nang injury nai bam khwan ni tu thu ni, aniu rui na ramh guayna zauclou ngam puni twmei tuang contract ni nai e. Kumna ge tu ta baihmei club khou kummei, tina level kaimei baihmei club ni kummei tu ta baihmei tuang club khou saek rui na ho ni, nang any injury azuh nai mung ganv khou e, first aid swna ho tiilou puni, kummei ki baihmei khou zauclou ngam ge twmei tuang azuh ni nai e. Kumna club khou saek rui na, gaymei club azuhmei rui na ni, nang injury naina bam khwan sini, nang taw e, zauclou ngam aniu bam khwan sini, nang tuang remaining contract khou swna, nang tuang financial guay ta, nang tuang salary guay ta ni, full pay chulou dat puni twmei tuang ni, club khou saek ni nai, tuang club khou rui ta layna ni ta. Na thun khou the professional footballer khat ta kachu tawloumei e ni, not just playing in the ground, mi ki details na kumna shares lam ta thun khou the ni tuang aspiring footballers kaguay ni, kaniw khou ni idea mbu na ni grasp taw the twmei lwm the. Manai tuang formal questions ta kumna gayna ni ta kai kan the mi ta ta ho informal swmei na, short answer type khou ni. Typical questions ni sa nu hem sai pang rui ni kumna thay nimei kummei ni. Kum, swza khou. Kummei ta, taw financial khou ni hinam guayna rui taw e ni decisions la kung bammei kummei ta, taw taw nung career khou swna na rui comfortable sw e ta ho highest pay, zu taw kumna ho phanglou. Highest pay tu, syan nai phangmei ni, ramh guayna rui kabam bam khou rui na club club khou rui ni nai hei kummei ki ho. Syan nai ni phang gayna ni phang de. phang riak mak ganv ni nai the kummei ki. Tabui sana, mei tuang income swna ho ni, tabui sana, mei tuang salary swna ho, mei khang tabui sana football play mak ganv khou. Ai, example swna ni salou pun hei bai baihmei swna ho, professional gu kani tu aniu tuang syan tuang lam khou, ram ram mak khou, muina share sw nuh mak ge, kumna confidential sw nuh ni bammei kummei ki. Sikkim Premier League plum mak ganv khou, tuang a salou ni he. Sikkim Premier League plum mak ganv khou, ai, rakha bu training swna ho aniu bammei hotel accommodation ram guayna tingammei bam ganv khou, kumna plum ma league swna match swna plum kai ma 1.5 months down na de kummei ki ho, lak nai ni ho ni, hei tuang tuang phang e bai baihmei pang ho, sa, tabui sana taw khou guayna ni, sa lak khe twmei ki player re, ram guayna re, professional swna ta tum ho confidential swna ni, kaniw tuang income ram guayna re kum swlou de. Okay, mpeyna thunc ku the, kung hakmei ni share swloumei khang ta, mi ta rui na ni motivate ni swlou pung e twmei ni lwm e. Mi ta, nang tuang favorite footballer, who is the real GOAT twmei ta share swlou za po ha. Atuang favorite footballer ho, rakha Messi hei ni. Messi, Messi, who is the real GOAT tw bammei na, than damei question, akhang atuang point of view khou swna ho, than da khang ni debate ni nai nuhmei question da ram khe na ni ningsak bammei Ronaldo fans guay ni, hei bam ni nuh e bammei ki ho. Kiu tu kumna kaling ni swna accept swlou o ni. Messi ta, Messi ho, GOAT ram mak ge twmei ho ni. Ni lamei de Ronaldo tu support sw bam tu. Nang ni rui kahawmei ni na bam mo de mei. Sw chui liangmei ho. Messi ra de. Okay. Mi ta nang tuang specific jersey number kummei nai tw ni kum nga kum change sw ta tw ni. Jersey number swna specific swna ho akhou mei ke. Mei na taw taw swna ai na kahaw bam ho. Jersey number 6 hei. Taw taw swna kahaw e. Kummei kaganv ganv hei moments nai mei rana ni mei lung ni khou e. Ai piu ta guay puni de mei. Kummei tuang hei taw taw kiu number 6 hei kahaw e. Okay, mi ta favorite football clubs ni nang plup makmei ni bam nuh e, plupmei ni bam nuh e, kumna European pang tuang ni bam nuh e. European countries khou twna tu ho ai, Barcelona ta ni. Ai ang Barcelona ta ho tabui sana lungsu hak de ni. Ram guayna rai. Football lai aniu kahaw chang mak ganv khou ai club khat ta follow swmei. Marammei ho aniu football enthusiast phang ho chukma zauna kaniw ni kum support sw e ki ho. Barcelona ta support swmei e. Ram guayna khou follow sw e kaniw tuang mei. Men's team ta ni he, kumna women's team ta ni ni. Women's team tuang pha, tuang match sw pha, kum zauna Barcelona tuang favorite he. Okay, pura dedicated fans he ni. Okay. Mei ta, nang khang football plupmei nang kahawmei ni the kumna sini ho football plup ganv khou happiest ni pui thi khat thilou. Football plupmei happiest e ni. Mei kha khou ai describe sw da ngam mak khe. Katuang ram nungai ta ni, akhang experience swmei khou. Aniu ai football ai plup mak ganv khou, plup ni, alau nang bam khou ni hei taw phau ni hei. Aniu, timei khatna si ai football ai passion, atuang passion khat, atuang ai rui na kahaw chang tim kha. Timei khatna si, mei khang plup mak ge the mei chaeng ring makmei tuang zat ta ni, mei khang kum tuang tana nai na ai mak tuang. Your best goal kummei? Best goal swna ni. Best ai sa pui za atuang midfielder ni goal chan de bammei ki atuang quality ai rui na plup mak ganv khou goal chan gay hakmei player ni ram mak ge. Bammei ki ai rui best goal swna chanloumei, Minerva khou bam ganv khou ni ni. Chanlou e kumna, ai sa dau recently, ai I-League 3 plup mak ganv khou, ni tuang team hei Aizawl hum plup ta mak ganv khou, free kick akhat chanloumei hei ta ni, taw swna ho, hei ta rui na tuang best goal twna ram khe ki hei ta, ai rui na best goal, one of the best goal twna hei ta rui ni. Okay. Kumna ta nang taw midfielders na ni bam he. Kum ganv khou players khat de tha katuang katuang speciality ni nai ni, kummei kick swmei thiang ni, bui thiang ni, kum tang tuang ni nai ta salou za. Atuang strongest point na khou e tu ho, passing khou ni. Atuang pri arakha ai academy tuang ganv khou rui na ni. Cham ni cham thaulou e bammei ki, mei tuang mei khou nai ram twmei ni, mei khang baihmei ho, baihmei ho kum cham thauna, kum development sw tuang e ki passing khou e. Arana kummei de self develop swna ni akhou inborn talent he twna ni, ani na ning chaklou e. Kum ki ho, Delhi Dynamos bam ganv khou e. kaniw e, Spanish khang swmei tum ho, Spanish twmei hei, ram guayna mi sai a bop lu bammei rui thay bam tuang na. Spain tu kaniw tu ho kaniw passing khou master sw na. Ram guayna khou kum zaeng khou. Aniw ta Spanish coach khou phau e. Aniw under 18 bam ganv khou every training, every matches khou ni, kaniw evaluation swmei tuang nai e, player khou ni, evaluation report khou a, ata, atuang weakness khou, atuang strength khou ni, weakness swmei ganv khou e, atuang passing ganv khou ho kaniw rui na, A grade le ni, phang e kumna, passing ka le position khou ni, A grade phang e, weakness ni, guay guay ni nai e, atuang strength khou swmei ni, phang e. Tau nung pam pang niw plup ni, national khou ram ta kapang plup ta pakan pang zu ni salou hei lung khou ta, niw tuang local at least, tau niw Rongmei pang khou ta ni Zeliangrong pui ka khou e tha, nang rui kakhatlou lung khou nang tuang toughest opponent na thau ni bo opponent na. Opponent na ni. Zeliangrongmei tuang khou ni. Zeliangrong Inpui ni. Zeliangrong Inpui khou. Ai, Zeliangrong Inpui tuang player rui ni gay hang ni face ho swlou mak khe. Ai, gay hang ni twmei, kai khou ni bam ti mak. Kummei tu tei Imphal khou la khat ta Zeliangrong pui tuang tournament dai liangmei tuang ho. Jadonang Trophy na. Jadonang Trophy ni ai, plup khang ho. Kai guang gai si e ki ai ra plup nang ti mak. Kum twna thau ta. Toughest opponent cho twm ho, ani thay lam khe, kumna mei ki Tamenglong kha, swna twna ho, ai rui na plup cham guang ani, tournament twm mak si, ai rui na apam, mei plup cham guang ani tu tho ho, defender swna ho lan chung rei ni khat. Okay. Mei tha tau nang match khat plup ni ram tha league khat kazauh dat ni tu e tha, tuang self discipline process ta. Kum normal khou, kumna discipline swna kum ta gut de ni salou kan e tiki ho, kumna plup dat ni tha kumna, routine ta strict swmei na gut dat tu ni. Oh, tau e, season kummei ganv khou e, club khou kummei ganv khou tu tei ram guayna ra strict swna ni. Mai hei mei rana mei pum ta ni ni, ta sin mai ha, ram guayna ra. Zipmei ni hei, kumna, zipmei kumna, marammei kumna, tau e, Ronaldo kaniw tuang pri kaniw ni sw guang he, Sunil Chhetri kaniw tuang pri kaniw ni guang he, maram, anunc kumna zip guang ngam mak ge, kumna khwan sini, ai nuhmei kammei ni, zip zai khatni karammei, ni zip kai lakmei ganv azu ni nai, kumna ganv ta ni, mei ke gay ang ho, ai zip zai khatni sw e, kumna, tumei zangmei khou ni ha ni, kumna tau e, baihmei mi tuang strict swn hak nga follow swmei ho. Mei ke twbui swna tuang club khou rui na ni, ram guayna kariu rui na training tuang schedule khou, pam baihmei guay khou kaniw rui na tiilou ngam bam tuang ni, khou ta rui na kum follow swna. Gay ang swna ho, ai rui na ni baihmei kumna ho, dai rui ni strict sw hak nga ni follow sw mak ge kumna mak guan sini ai, baihmei ho sw ngam mak khe ke dui ho ni. Ai, zang patmei, ni tuang club khou ni, tabui khou ni, kum kai khou guang mak khou ni, niw pam ni, dui ho ai, zang ho zang tan he. Oh, okay. Tau dui zang tatmei kumna, tau clubs khou ta ni kalang kha hei ni katuang katuang clubs la ni bai mak hei mit ki, professional ra makmei footballer pang ho kara kara na self taught mei kum sw bam pang ho. Hei foot bik twn sana, hei hu tu nuh khe twmei khatni hei tu tha ga hei twmei khat khat na si sa lo. Tau e, aniu rammei rui na khou e, kummei lat tana bammei lat swna nai e ni. Footballer khou bam ni tabui bam khou ni, aniu e. Aniu ram khou e, tei suk tu tan e, thei gaanv tan e, twmei tuang lungning ai, nai gay hei na. Hei ai, lan hakmei de na, abia hang rui na ho, nangniw rui na ho, ni, nsei rui na, zau bammei zu guay rui na ho, aniw rui ni lan e tw bam khou ni na, okay, abia hang rui na ho, ai rui na experience swmei khang khou ho. Footballer bam bani, athlete bam bani, ram guayna kandih khou tatmei pang e niw e ni. Lang khang ta tatmei e, twmei e, mei miwmei e, niw e. Twmei e, black pang e ni, kaniw e tatmei kha rui na, niw e ningsaklou e bammei na. Ai, mei miwmei pang azu guay kha club khou e. Kariu guang e na, kaniw e. Spicy twmei ho, khatna si tu mak kena si. Aniu ai si Tamenglong khou swna ho, mei akai swna sumei kaniw e. Ani akai khou khun ni tu riaumei kha rui na. Aniu pammei kummei, taw e youth tuang bam bani, tuang rup diang kaniw kariu mak ganv khou kaniw e. Na ganv na tu ngam mak kena, nunc kaniw kum ni, kumna kum ganv na e. Spicy e, hei, simei khat hei ni. Ram khat tu ho. Spicy e, simei khat hei kumna, taw sa bam kumna, gaymei khat rui na ho. Dui, aniu rui na huangmei tu rui khou na, dui kaniw phang bammei zaeng rui na ni, dui ho hydration ho kage na ha ke. Kumna baihmei huangmei khat tu, heu kummei ni, heu kummei ni tu tan na. Hydration kabau ai nang na, aniu pum khou kage na hak na zip kai ma bam khou ni, sw thaumei ganv khou ni. Aniu plum makmei pum si dui a kage na e bam e ki, plummei pum khou ho. Hydration na dui na rui na biu mak na. Ram guay na rui electrolytes hei ni, kaziap na rui, mei tuang hei swn hei rui na. Kummei zaeng khou rui na. Aniu rui na baihmei sin dui nai na, liu ngam mak baihmei, liu ngam mak mak sini dui na ho ni, dui na ho zang gay na, player sw ni tu tu ho. Tamei pummei habit sw na ni, zang gay na ni bam mo. Mpeyna thuanc ku the share lam khang ta ni. Mi ta, nang taw aniu tuang town khou ni nang plup, ni plup taw da ram khe na ni. Sa the khou e, taw PRM group rui na, Tamenglong Football League hei organize lou na bam the. Hei khou a, can we expect you ni hei tuang match khou a, hei tuang league khou a? Ai rui na sw na ho, plup khang ho ai kakhat ram mak khe ni, taw e, ai rui na kai khou bam bammei ni atuang setback khat naimei zaeng khou rui na ni, ai rui ni kum rest na ni bam bam tuang he. Bam bam khwan sini, plup ma ho, bam nimei, bam lang nimei tu ho ai salou ngam khe taw sw na ho. Atuang recovery process sw mai na, zian mai na ni. Ki plup ho plup tum khe bammei ki ho. TFL plupmei zu guay tu ni. Plup nimei guay khang ta ni he, mabaihmei guay ta ni he. Atuang suggestion sw na, atuang support si lou ni, tilou ni e. Tamenglong Football League sw na plup bammei zu guay na, plup nimei zu guay khang ta ni. Taw e, form ni tiipat bam ni, bam bammei na sw e. Aganv khou e. Aniu village khou bam puni, colony khou bam bam puni. Kumna tu thei, ram, taw e, any, tabui swna, club khou bam azu guay ni, plup lou o, nangniw ngam khang na ni, plup lou riu ni, plup ma football khou plup bam, alau na nunc, guay opportunity phang mak na ni, school khou kuna phek na, plup taw mak na, tingzin zaeng timei pum ma plup taw makmei azu nai, hei guay ta ni, nangniw guay opportunity sw na, chance tilou na ni, mak guay na support swlou o, support swmei twmei e, aniu guay club khou na rui na, village tuang leader azu guay na rui na support swmei rap mak na ni, taw e district administration biang rui ni, tabui ni, any ni, taw e leader azu bam guay rui na ni, financial wise sang bam rui ni, support swlou na ni, ai e Tamenglong Football League khou ni, plup chuilou na, taw hei khang chung si, dai na, guay na, timei, every season ni, every year ni, guay ku khe khang na, taw e, muay na khang, kum mei tuang advice ni tu ni, hei mei tuang, swlou ni, muay na ta, muay na guang plup lou wan ni. Mpeyna thuanc ku the, ma sa chuina saloumei khang ta. Kumna taw na football gay lang khe kumna taw ho, as a youth ni, free swmei na sa tre tu thei taw, tabui ganv nang taw diet kaniw ram ge tha, kummei tuang mak ge tu tha strict swmei ram ge tha bui ganv tu gay liang bo. Ganv tu gaymei ni, ana kha na, akhang sw na ho, kapo, hei ai tu gay liang e twna ni, so khang ni thay mak khe ta, katuang tuang taste ta boi ngam tu mak khe ni, mei tuang mood tha lay na, na ganv ni tu ni na, kum zaeng rui na, zan ganv khou tu the tu ho, ai, taw sw na ho. Masei, thay mak ge, lungc guang, lungcsaeng guang twna ni, kum ki ni, alau di bammei ki, lungcsaeng ki khe ta, mei tuang taste ni, tingkum kum pummei ni, boi guangmei tuang nai, kum zaeng khou na akhang taw sw na ho. Guak zan le ni, rui zan nai kum tu ni wan he ni. Okay. Mei tha, nap ganv niw suang ra da? Na ganv kaniw e. Ai ni, suang ra de ki, suang gay hang mak ge. Ram mak kumna ni suang hei mak ge ni. Ki ai, kapaeng hang lungc tam ganv khou kummei ai. Ren kummei ai, bam ganv kummei zu ni nai na. Kum ganv khou ai. Tu mak ge tu, mei pammei bam mak tu khou ni. Kummei mei pammei bam cham khou ni. Kummei tei, mei pammei na ganv suang thay mak khou, kummei bam cham mei ganv khou ni. Kum khou. Ni guay appointment ho, guayna suang la na ho, kum tu na ho, kum da che. Last option khou ring ho ring nu di na ni, last option khou ho kai ta. Okay, mpeyna thuanc ku e. Mei tha ntuang guilty pleasure khat. Simei habit, kum de ki tha ngam makmei kummei ni. Si hakmei ho ram ni da ki na ning la. Any habits? Guilty habit dai tabui sw ni na thay. Guilty o sw de ki nungai. For example, aniu khang ho scrolling social media kummei hei na ni. Kaganv kadak sa thau, kaganv swmaan hakmei ganv ni nai ni. Sailuan na, atuang nang taw sa bam kummei ni, taw social media khou kummei phone khou ai, gay hang atuang screen time e. Zeu, phone khou zeu kai hei atuang screen time e gay si hei, hei a khat mei hei atuang ni ni. Okay. Taw, nang footballer khat swm zaeng rui khat ni aniu bam khou bam raumei zaeng rui. Kup mak ge tu tha ho, hei na ho swlou ni e twmei kummei nai bu, any wish ni. Nang footballer sw mak nga baihmei footballer. Footballer sw mak nga baihmei swlou ni e twmei. kakhan param mak ge na, mei khang kiu ni, tabui suanna. Football la, mei rui na kahaw sang kum ta kan tum ho, mei khang ai option swna ni taw e, taw phek ho mei khang loumei tuang ram mak ge. Mbai pui rui na ho, taw taw bam si plup bam khwan sini ata. Kaikhunmei biang hang ni, bai bai mak guay na advice guang bam ho. Mei tei ke plup be twmei tuang biang rui na sa, salou tum ho. Si bai ho, ni ata, ai rui na swn ho, ta ni mak ge ki, masei gu rui na ni, advice swn ni bam bam tuang ni na. Like, ai tuang example swna, salou da di ki, ai experience swmei khat ni na. Ai airport kabam khou ni. Ram bam khang airport khou rui, ta rui tu thei, ata masei ai stranger kummei ni kummei, da passenger bai baimei guay kum airport khou riu mak ganv khou e. Mei ta guang e than e thei, tabui kummei masei dina ramh na than gay mak ge ata re, tabui regiment khou chwn ni, kum than ramei tuang ni nai. Nang rui kahaw ma thu tham khe ki nang taw sam kumna, Ravguangc tuang plan khou ni de na sa kan tei kumna ni, ra rui ningmei khou ni tha ni, spy ni sw kazi hak kum de, ni phone ni pi kazi hak ni de ni, khatni, hei tei ni gay hakmei noble sw hakmei profession khat de ni. Kum nang tuang professional line khou rui join swmei thalayna kumna nang kahawmei tei ni kumna opportunity tei ni, at the same time aniu khang secured swmei ni nai ni kumna kaganv chamei ganv khatni mei tin laa taw pung de twmei ni lwm the. Kumna nang taw very young khang suang si laa taw men sai ban e kum khou ta, nang tuang future partners khang ideal ni. Kumna nang rui comfortable sw e tha single or taken ni, aniu tuang audience pang hei ho feedback khou single or taken audience pang, guest khou thanlou ni kum sa ra be. Nang rui comfortable sa ni ta ni share lan de. Kumna first song tuang ideal twna khou ni, hei kummei ta kahaw e twm ta. Atuang twna khou swna, mei tuang ideal hei twna ho, nai hak ram mak ge. Kumna twm kiu ho aniu e life partner khou tu e tu tu ho, tabui suanna. Mei khou experience mei ge kumna khwan sini, nai ning e rap tabui suanna. Mei khou e ro rui na tiilou rap tu pw khang ganv khou e. Ani taw e, gay pei ni simei zuk ni nai bam khwan ni na. Khou guay ta rui na choose sw khang de na, kum zaeng na. Ki ai rui na, hei a twna khou tu mak nga ni, ramh guayna ideal swmei na, mansei khou swmei, ramh guayna, zauc mak khou e, lungning gaymei tu khou common swmei khat de na, mansei e, mansei gaymei, niamhmei, adu dak ni tu common swmei khat de ki, gay hang ai hygiene khou, na ni, mansei khou zauc e. Hei ta rui de. Peyna thungku hei kamei sam ta kachang chang hei, katuang khang gup tuan si, katuang khang gup tuan si, ai lialou ni a ka rim ram than ni. Kumna, twna pang ni sa dre tu tha kum than thiak thiakmei ta ni, mansei pang, kumna kahaw he twm ta ni. Add up swlou ni hei nang kahawmei tei kumna ni twna guay ni kahawlou bam he twm ta. Kumlana, katuang answer rumei direct salou mas ni, still, he is still fresh and fine ni. Audience nunc kaguay khatni kumna saloumei tuang the. Ma nai tuang last message na nang rui any aspiring footballers khang bam nuh e, audience khang bam nuh e ni kum salou nimei nai tha kum salou nuh e. Lat rui ni sa bam thay mak khe ni ki, kasaek na ho tabui suanna. Bam guangmei thalai swna, katina ni salou ni he. Ai rui na, atuang profession khou talou nimei azu guay rui na. Taw e, baihmei lam khou ani thay thuai ram khe ki football khou swna ho. Ram thay mak sini kum ta bammei thalai swna ni. Plup nimei passion naina ni kahaw chang khatni tu thei. Na rana doubt nai riu ni, lwmmei e tip bo. Mansei khou e, lwmmei e, tip khang kage nai e, doubt sw khatni tu ho. Mansei azu rui na, mei rana doubt sw khatni tu ho. Makai kakhun rui ni. Mei tuang rubrian rui ni, any mei tuang leaders azu, society azu, mansei azu guay rui na ni. Mei rana doubt sw khatni tu lwm da ngam khana mei tuang taw e, football khou swna, mei tuang coach kummei, baihmei club azu rui ni. Mei rana ta doubt sw khatni tu. Mei rana mei tuang abilities hei, mei rana, meic ram hei ta, mei rana thay bam tuang de na, kum zaeng rui na doubt swna ni lung riu. Kumna, plummei ganv khou ni he, ram guayna rui ni. Tamik pummei nang kahaw chang e tu thei. Every day you give your best. Mei guayna mei, timik khou e, nang training khou bam bu, match khou bam bu, nang plup ta ram twm ganv khou e. Sa e ai, kai han guang dam ganv khou e, sa e best tiilou kan e twmei tuang e ni. Ani khou ngammei, ngammei ta ram ge ki, mei khang ni, pianmei tuang nai liangmei khat. Hei la, salou ni he. Okay. Peyna thungku the, brother Zengdi Panmei ni. Daw chuyna ni dawlou the, khatni share sw chuyna salou mak khang ta peyna thungku the. Khatni nang tuang, nai tuang interaction khou, nang tuang experience khou rui kumna salou khou rui na, niu tuang upcoming footballers kaguayna khang ni mpeyna gangmei laa taw the, khatni aniu audience ram the parents nunc kaguayna khang ni footballer khat swmei tuang kathuk naimei tei ni deeper understanding tei ni laa taw pan the twmei lwm gay the. Kumna taw sana bammei hei kamei national player khat the, khatni clubs azuh represent lou kan the, hei khang sung gay ranmei, dai ranmei sw dat khang kumna kamei karam ranna bammei, dedicated swmei, talent naimei khatni hard working, thuk diang a self discipline ni sw hakmei, aniu rui lwmlou nuh rammei, aniu tuang community tei kiu zay thaulou nimei players kiu the. Kum zarna aniu kakhang ram khat si swlou khou ma khwan sini katuang social media platform khou ni the, kumna kat ani machuanglouna bam kho twmei tei meic guayna khou kariatlouna asei tuang episode thu khou rui ngalou the mei. Ani ram khatna salou ni e, ram la khatna tu salou ni tu mak khe, nang ra kha guangmei thalou swna footballer swna ni bam, mei tuang khou bam guangmei ganv khou mei tuang community khou swna tradition swna aniu e footballer tuang thiak kana tilianlou ni na de. Rammei aniu football swmei ganv khou e meic khat ta sw khwang swna meic khat ta appreciation swmei ganv khou e ram bam guayna ta khou e football jersey ai exchange sw tani, swap sw tani, kumna tu ta football jersey ai galou duhmei ani, ani footballer khang sw nu ha, any taw e baihmei tuang level tang mak ni nu e makmei kiu sa khwang swna tuang ku e twmei tuang khou ta appreciate sw e twmei tuang ta ani hei na tiilou ni na khalou ni de. Thank you so much. Deserve sw gay kumit ki na rui ningthuk nga tiilou khang ta kanganv mak nga thun khou he. Kumna piu chuyna piu ni he, Tamenglong Football League khou piu kaimei he. Mpeyna thun ku hak he, na rui ningthuk nga tiiloumei khang ta ni. Kumna taw sa kam kumna nang tuang future career khou ni Ravguangc rui ni khatni kandihmei guay rui ni support lana gay run ranmei ni laa tawmei sw kan ni tho. Kumna taw taw swna nthuk diang nang tuang injury ni gaymei sw kan ni tho twna salouna asei tuang episode thu khou rui ngalou the meic guayna ta tho. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.